У тунемме идалыклан пӧлек. Марий книга савыктыш икымше гана парт коклашке шичше ӱдыр ден рвезе-влаклан шергакан книгам ямдылен. Марий калыкын илыш азбукыжо да «Пырля лудына» сборник-влак Марий кундемын эртыме да вияҥын толмо корныжым да алфавитым тунемаш сай полыш лийыт. Кужу каныш деч вара, а тений тудо молгунамсе деч палынак кужу лийын, йоча-влак школыш кайыме кечым моткоч чот вученыт. Поснак икымше гана парт коклаш шичше ӱдыр ден рвезе-влак. Йыҥгыр, занятий да туныктышо дене вашлиймаш нунылан чылажат икымше гана лийын. А пайремле кумылым пӧлек шотеш кучыктымо чапле книга нӧлталын. «Пырля лудына» да «Марий калыкын илыш азбукыжо» сборник-влак лачак икымше класс йоча-влаклан лийыныт. Марий книга савыктыш кугу тӱткышым ойыра йоча сылнымутым лукмылан. Уке да кажне имнам ныл книгана лектеш. Лачак йоча-шамычлан пӧлеклалтше. Ну вот ӱмаште мемнан ойыртемалтше вот теве кок книга ыле: «Пырля лудына» да «Марий калыкын илыш азбукыжо». Азбука шотышто каласаш гын, тиде мемнан кайын и Марий Эл тӱвыра да печать да калык кокласе кал шотышто министерствын финансироватлыме йӧн дене да федеральный окса кӱшеш лектын тиде книга. Мо дене нуно вара оҥай да пайдале улыт? «Пырля лудына» книгашке Валентин Исинековын А гыч Я марте букварьжым, тыгак фольклорым, калык да сылнымут ойпогым чумырымо. Тыгодым сборникым мотор чия дене сӧрастарыме. Вес поян савыктышыш азбукыш марий калыкын илышыжым, йӱлажым да мифологийж дене кылдалтше материалым чумырымо. Тудым Наталья Орехова ямдылен. Шкеак философий шонымашан сӱретым келыштарен. Марий алфавит негызеш шомакым возен, умылтарымаш текстым кок йылме дене печатлыме. Художникше да тиде книгам составительже Наталья Орехова. Кӧ тугай Орехова, ме эше але тынь марте пален огынал, а тудо мемнан Йошкар-Олаштак тунемын, художественный училищыште шинчымашым поген, мастарлыкым таптен тушто, да вара тулеч вара Москосо училищыште тунемын, ынде кызыт Москошто Москосо книгоизданий шамычлан, книгоиздательстволан шамычлан вот тыгай тӱрлӧ сӱретым сӱретла. Пагыт мемнан тений оҥайже кавычкыште ойлем ынде, йӧсӧ манме, школыш кайыме годым ынде кузе лиеш гын, тӱрлӧ условий, тӱрлӧ правил уло, и изишак илышым сӧрастараш манын, ме республикыште малокомплектный школлашке йоча-шамычлан икымше классышке кайыше-шамычлан вот тиде книгам спонсор кӱшеш кажне первоклассниклан пӧлеклаш пунчалме. 2 сентябрьлан кажнышт налын огыт шукто гынат, но идалык мучко вот изирак школлаште, районлаште тунемше-шамыч, йоча-шамыч, тиде книгам, але вот теве тиде книгам кидышкышт пӧлек семын налыт, кучат. Мый шонымаште, тиде пеш чапле пӧлек лиеш. Да. Что это? Это кинотеатр, что ли? Не кинотеатр, а просто... Книгаште палыме верым ужын куанаш, а палыдыме нерген утларак лудаш кумылаҥдаш. Лачак тыге автор йоча ден ача-авам шымлаш тарата. Соня Воробьева тиде сомылым шукертак тӱҥалын. Кидышке книга логалмеке, нуно авашт дене лудаш, шымлаш, марий калыкын илыш йӱлаж дене палыме лияш тӱҥалыныт. Нине сборник-влак ӱдырлан шинчымаш тӱняшке кумда да волгыдо ошкыл улыт манашат лиеш, очыни. Мифологий негызеш да ямдылыме илыш азбука. Ну, мыйын шонымаште тиде моткоч сай книга, тыште пеш шуко марий калыкын илыш йӱлаже гыч шуко пален налаш лиеш да республик нерген пален налаш лиеш. Ну, шуко мо уло йочалан, моткоч кӱлешан книга мыйын шонымаште. Ну, мый вот йоча икымше классыш коштеш. Ну, мыйын шонымаште ончальым да икымше класслан, очыни, ала тиште нелырак, но вот тӱҥалтыш класслаште тунемше йоча-влаклан, мутлан, кумшо, нылымше, да, тиде моткоч сай азбука мыйын шонымаште. Ну, тыште теве ончем, узыпка пайремат уло, да, вет тиде чыла мондалт толын, да, мемнан мом ойлаш йоча нерген, ме шкежат уже кызыт самырык ача-ава-влак тыгай пайремже нерген онат пале, мемнан авана-шамыч, авана, ачана, кочана, кована каласкалымыж гыч веле тыгайым палена. И йочалан веле огыл, мыйын шонымаште, ача-ава-влакланат тиде пеш сай. Теве мыланем мо тыште келшыш, да, мыланем марлат возымо и рушлат возымо тудо текстымак, да, тиде моткоч сай. Ну, чаманаш гына логалеш, тиде, очыни, оласе школлашке тиде книга ок логал, оласе школлаште марий йылмыжым огыт туныкто, да, чаманаман гына. гына. Но молан мутлан теве рушлаже лудаш лиеш, мыйын шонымаште, оласе йоча-влакланат марий калыкын тыгай историйжым, илыш йӱлаж нерген каласкалаш кӱлеш. Марий калыкын илышыже да фольклоржо нерген каласкалыше книга таче шке лудшыжо-влакым муын. Республикысе икмыняр районласе изи чотан школышто нуным пӧлек шотеш пуэныт. А кӧ таче нуным налын шуктен огыл гын, сборникым идалык жапыште кучыкташ тӱҥалыт.